Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Dahito iti timek tinamnama, may sa timek na magipukpukaw ni Apo Isus umay manen. Agsagana ka sa mabet kenkwana, ket palentegem ti dalan na. Imbag orasyo gagayem, dahiti manen to ipagayam yu ti radio, Pastor Vic Ariola III, kumusta kaya amin, gagayem ken kakabsat. Ti programa timek tinamnama, ipapay kada kayo ti Our Great Hope Today Ministries. Ipo dito'y Loma Linda, California, USA. Di programa timek tinamnama, manggigan manipod ti stasyon ti radyo, DGHT 77.7 FM, The Voice of the Pacific. Mok nga dakayamin gagayem, dahito nga timek ti Pasipiko, abutan na dagiti nasuruken nga 50 nastasyon. In fact, we have now 65 countries. Pakadanunan, di programa tayo, timek tinamnama. Di DGHT 77.7 FM katpaset iti Adventist World Radio. Ken kastamet ti Hope International. Kahit kumet nga ipakamuka na kayo ayatin nagagayem, at ti programa timek tinamnama. Manggigan ti tunggal Domingo, yaman nga pagurasan, iti lubong nga pagdingdinggan nyo, at daytoy a programa. Nagyaman kami tanda kay dita, ket sapay kumata ni Apo Diyos, ikang kanayon, nga mangted, ti karadkadyo, ken bendisyon, kabayatan, iti panagururi tayo, idandanin panagparang ni Apo tayo nga Isus. Agmatmatalag tayo kuma. At sapay kumata na kiti adadal, titimek tinamnama, ibay na akas pamabileg. May nga silaw tinasipnget adalan, agturong ti panakaisalakan. Ket ita agkararag tayo. O Diyos mi, ang managayat unay, ituloy mi manente agadal, kadagiti kakapateg, na mensaheng agaputi Biblia. Nga ni Apo Isus, isu adaan tinakaskas daw nga ayan. Ore kasano Apo ti kinaman nagbasol mi, kinakapoy mo isasagana ka, nga mangawat kan mga rakop kada kami wapo. Nagyaman kami launay. Bendisyon ng titunggal familia, nga agdingding ipaay mo Apo dagiti kasapulan ken sungbat di kiti karkararagda. Gasam di kiti masaksakit. Hindi sinam ti aming membro ti familia. Dadaman ti sabali nga luglugar di kiti daduma. Nayadayuda ka di kiti ayaten da ti biyag apo ti trabaho. Agyaman kami ta si katimangi ad-adda kadakwada. I-commitment apin ti daytoy nga aldaw iti biyag mi. Ket si kakatinapo, timang ted dayta nga bendisyon nga gururay. Nga may paay kadagiti amin ngagdengeg, ti daytoy nga aldaw. Agyaman kami unay dadong ayat mo. Sipot na din, nawat mi amin dagito, itinapataganagan na po may Jesus. Amen. You've written what you want from me in stone, a reflection of your character alone. So I try to keep your laws without regret, but I'm easily distracted and forget. So write them on my heart
There's only one desire inside of me. It's to be everything you created me to be. And I know the only way that I can grow, it's for you to come inside and take control. So write them on my heart, seal them in my mind. The beauty of your law and grace combined remind me just how lovely your commandments are, and write them on the tablets of my heart. Your law reflects your goodness, the cross reveals your grace. Love is the motivation behind your perfect ways. So write them on my heart, seal them in my mind. The beauty of your law and grace combined remind me just how lovely your commandments are, and write them on the tablets of my heart. Remind me just how lovely your commandments are, and write them on the tablets of my heart. Dalan tayo ti daytoy nga aldaw, may papan iti kina Diyos ni tao nga Jesus. Anya kaditi palimed ti kinasanto adda kadi dayta makunkuna nga palimed ti kinasanto. Muyo jay umuna nga Timoteo 3:16. Ibagbaga na ditoy gagayem nga ti Dios na parang itilasag, na ipapati dito'y lubong, na ipangato ito'y gloria. Kaya't pinanawan ti anak ti Diyos dagiti kinadayag ti langit. Kaya't nagbalin alasag akas kadagiti pinarswana. Kaya't daytoy kakabsat. Kinakaskas daaw launay nga palimed ti kinasanto. Pamuan tayo ito nga niapo tayo nga Jesus nga tao, ay sapay nga Diyos. Nanipod pa iti punganay. Babasahin tayo di jay 1:1, versikulo 1, hingga nati 3. Sa tayo mamalatiw di versikulo 14. At mapandi jay Kolosas 1:15 hingga na 17. Umay kada tayo gagayem nga dumdungeg ti saludsod mano atawen ang nagbiag ni Kristo. Mano atawen ala ti Biblia ket nalawag nga ibagana ditoy nga nanipod iti punganay ti tiyempo berbo sao ni Kristo. Iti mo na nga Juan 14 kunana toy nanipod iti punganay. Isu ti berbo, uno sao. Nagbiag nanipod ti kinagnanayon iti den na ni Amana. Dalawag garod kakabsat akas kunain ti Micas 5 versikulo 2. Mauray pa'y damo at dan ti kinagnanayon ket nagbiag iti den na ni Amana. Dahito ni Apo tayong Yesu Kristo. Kakabsat na paadda digiti amin na bambanag babaen ken kuana. Nakita yun. Nagbiag kasangwanan ti amin abanag
ken amin abambanag na paadda babaen ken kuana daytoy iti palimed. Palimed iti kinasanto. Muyo na aramid daytoy nga plano kasangwanan ti panakabangon to'y lubong. At daidin ni Apo tayo nga Jesus. Ngem imay nga limmasag nayanak ti maysa nga birhen, Birhen Maria. Nayanak akas maysa nga tao. Ngem amuyo at dagalad daytoy nga maladaga nga Jesus iti kina Dios. Iti umuna nga Pedro 1 versikulo 20. Ited na kadatayo ti maysa nga dakkel nga saludsod. Kaano kadi ti panakaramid ti plano maumay ti anak ti Dios dito'y lubong. Amuyo naramid daytoy nga plano kasangwanan ti panakabangon ti lubong tayo. Idi bimosor dagiti muna nga dadakkel tayo iti Dios insino da dagiti bagbagida iti adayo unay manipod ti pamilya ti Dios ta nagbasol da garot. Mamuyo ti plano apan nangipulang ti tao ti pamilya ti Dios babaen iti panagbiag ken ipapatay ni Kristo. Naaramid kasangwanan ti panakaparswa to'y lubong. Genesis 3:15 ti umuna akari iya ay addanto iya ay iti manubo. Ti plano apan nangipulang ti tao ti pamilya ti Dios babaen ti panagbiag ken ipapatay ni Kristo naaramid kasangwanan ti panakaparswa ti lubong. Wen gagayem Nakitaan tayo nga naimbag no natungpal ka di daytoy nga padto may papanti yaay na. Dati makunkuna nga umuna nga yaay ni Kristo. Adamot yung makunkuna nga may kadua nga yaay ni Kristo. At yung umuna nga yaay na iso na ijay panakayanak na akas may sa atao. Wen kakabsat. Nga mapantay man ti sumarunong nga suludsod, kuna naanya ka di ti kinuna ni Kristo may papan ti kina Diyos na. At dati iti tataw nga mangibagang na ni Apo tayo nga Jesus, tao lang. Nga mamuyo akas masitar. Lugar anakayanakan na, wagas ti panakayanak na, mabasa amin dagitoy uray pay iti panagungar na. Ti lugar nga nakayanakan na ibaga kada tayo di libro ti Mikias versikulo 2 jay Belen uno Bethlehem. Wagas ti panakayanak na pakitan tu ijay kulong ket mapanda dagiti agpaspastor iti taltalon maskita danto. Ijay Salmo 22 versikulo 16 ken 18 ken Juan 19:23 ibaga na ditoy nga naibartay ijay cross matay ni Apo Jesus. Ket uray man di Salmo 16:10 sakbay nga mapasamak dagitoy apaspasamak ti kabibiyag ni Apo Jesus ibaga na ditoy nga agungar to manipod ken patay. Amuyo nakaskas daw launay ti kina Dios ti tao nga ni Jesus. Inanamungan kadi ni Apo Dios dayta. Kagayem kinuna ni Apo Dios wen inamnamungan na kunana daytoy ti anak ko adungdungwek. Mangpaneknek unay ken kuana. Bigbigan ni Apo Dios nga anak na ni Apo tayong Jesucristo. Daytoy ti anak ko nga dungdungwek. Mapaneknekak unay ken kuana. Daytoy ti sao ni Apo Dios. Kita sa uwan kakabsat. Nga ti kina Dios ni Apo tayong Jesus no mampay tao nga nayanak. Pinaneknekan daytoy. Iti Dios Ama. Kunana daytoy nga anak ko dungdungwek.
Asino ni Jesus iti panagkuna dagiti apostol. Gagayem, ukit kitayan tayo dagiti testamento, no testimonyo dagiti apostoles. Kuna ni Pedro, iti Juan 20:28, kuna na kinuna ni Pedro, sika ni Kristo nga anak ti Dios, asibibiyag. Kinunapay ni Tomas, o apok ken Diyos ko. Diyos ko, kuna na it means to say, He is God, though He was born man. Kinuna ni Pablo, at daken kuha na tinananay akina Diyos, asibibukal. Dagitoy nga testimonyo, dagiti apostoles, mga kasaba ti panawen iti Biblia, bigbigan da ni Kristo isot anak ti Dios asibibiyag, iso ti apo ken Dios. Ket iso addaan tinananay akina Dios asibubukel. Amoy yung gagayem na iso ket pudpudno nga Dios. Asino na Jesus ti panagkunana dagiti demonyo. Ipukaw met dagiti demonyo. Sika ni Kristo nga anak ti Dios asibibiyag. Amuda. Iti mangkonkontra kani Apo Jesus. Amuda nga iso ti Dios. Kasano kadi iti panakay parangarang ti kina Dios ni Kristo iti kabibiyag na matlaeng. Napintas launa iti baga iti libro ti Hebreo, iti kapitulo 4, versikulo 15. Ibaga na ditoy ayaten nakakabsat no kasano nga nay parangarang ti kina Dios ni Kristo iti kabibiyag na matlaeng. Ta ditoy ibaga na yung mga Pedro 2:22, awan ti basol ngay naramid. Awan basol na. No kastagarod baysa nga Dios. Amin a tao nagbasol da kunana ti libro ti Roma 3 versikulo 23. Ngem ni Kristo kakabsat, ni Kristo laeng tinabiyag nga awan ti basol. May nga tao, ngem Diyos pa'y awan basol na gapuna iso laeng ti makabalin nga mangisalakan kanyak manipod iti basol. Amuna dagiti pakasuutak nga isu nasulisog met akas banag akas panakasulisog ko. Dagiti milagruna nakaskas daw. Tao ni Apo Isus ngem Dios pa. Ngem nagaramid dagiti nakaskas daw nga milagro. Dagiti panursuro na kas kunayon ti Juan 7 versikulo 14. Juan 7:46. Ken ti pannakabalin na nga mamakawan. Ti Diyos. Numampay ni Apo Isus ket tao. At dati galad na kina Diyos, mabalin na ti mamakawan. Panagkanda amin da ito iti kina Diyos na gagayem. Akas kunayan tinasantuan nga surat na lawag nga kunana. Adu kadi ti kadakkelan nga pamaneknek ti amin nga mangpasingked unay ti kina Diyos ni Apo tayong Jesus. Adu dahil di na tayo rimuar. Diyos laeng ti makaited ti biyag. Doon iti mga kasaba dito rabaw, tinaga kung kunada nga mabalinda nga pabiyagan digiti natnatay. Ore digitay ipandan di Campo Santo. Dati may isang ebanghelista di Africa kunana ang kay madanagan pagungarek ngem awampay ti panakabalin ti tao, akas ti panakabalin ni Apo tayong Jesus a Diyos. Nga mabalin na, gagayem, iti makaited ti biyag. Amuyo kun kuna ni Kristo manipod sa dilangit, adtoy, si bibiyagak, ket natayak idi. Awan, nagyan na titanem ni Kristo, anay sangayan, nga namnama tayo, nga agpiyag tayo manen.
Siyak ti panagugar ken ti biag ti mamati ken ni Apo Dios uray nimo tay agbiag tupay. Dayta nga pan nakabalin. At daday dyan na isang sangayan nga namnama tayo nga agbiag tayo manen. Gaputan ni Apo Isus nga iso ti Dios kunana adtoy si bibiyaga ket natayak ket ikang kay tumet iti biyag ikang kay tumet ti panagungar gagayem ken kakabsat kabayatan ti panagadadal tayo may papan ti kinadios ni tao nga iso ni Jesucristo anya kadi ti agdamang asaad ni Apo tayong Jesucristo at akati saad na ti Kristo gagayem adda ti makankannawan iti Dios isu ti agtorturay kadagiti anghel dagiti kinaturay ken dagiti panakabalin ay paturayan da amin kini Apo tayong Hesus isu ti mangituray iti amin kunan nato ayat nakakabsat bueno ti tao nga umawat ken Kristo ket tagikuan ni Kristo anya ti pagbalinan na. No sika gayem ket mapangka ken ni Apo Hesus. Ket sapsapulem ti panakaagas panakananay agbalinen nga manipod ti kinamanagpasol agbalingkan nga nasantuan. Agbalingkan nga isu baru aparso. Dagiti naglabas na pukaw dan. Ket nadaan kan ti baru akababalin ken kasasad. Baru a panagbiag a kinasanto. Biag anabalbaliwan ti mangpaneknek ani Kristo ti anak ti Dios. Mangisalakan ti lubong. Balbaliwan na ti biag ko ken ti biag mo. Isu nga dawaten tayo ita. Umay kadagiti panagbiag tayo ni Apo Isus. Ti saan nga nabayag at ti maysa na imawat ti kinapudno ti panangas kasabat ti timek tinamnama ti maysa nga syudad. Kinunada ito'y lalaki iti maawisen iti ayab iti mayat nga mangisuko ti biag da. Imay di sangwanan ket kinunada Pastor Ariola sakbay ko awaten ikinapudno nga nayawis kanyak. Inyawis ni Apo Isus kahit kumanti sumao. Kinuna na idi kakabsat. May sak nga managbaso. Siyak siguro ti kabut-buteng di kiti tattao dito yung lugar tayo. Nang ganyo muten hang kumay libak kada kiti adu nga aramid ko nga dakes. Adu ti pinet patay ko, adu ti inararamid ko nga saan kun may balikas pa'y aramid ti kinadakes. Idi nagpasyarak idi adaanak ti 45 caliber. Ket nalakaak ka man nagpungpungtot. Adu ti may walin latan nga napapapatay ko ti naglabas. Kemitan mayen ti panagpulo na. Nabigbig ko nga managbasol ket masapor ko ti mangisalakan ani Apo Isus. No idi ket bit-bit-bitek na ikabil ditoy, na isalikag ko iti 45 caliber tatan. Anan, nagbalbaliw akon, rinugya akong tinagbasbasa ti Biblia. Petak iti 45 caliber ng tatan, 66 caliber. So, iti 66 inem mapulok iti inem nga liblibro ti Biblia, ti Santa Biblia. Bayan ti timek tinamnama, naamuak ti kinapudno, naamuak ni Apo Isus. Pagbiag akon iti barbaro nga biyag. Check. Itararamid ko ti naglabas dan. Ket agbibiyag akon ti napabaro. So agbawtisarak ti daytoy nga aldaw kakabsat. Iyawis kay mo't nga sumurot. Akas iti naramid ko. Kaya tayo nga mabalbaliwan amin. Sakbay nga dumteng ti panawin nga ayaban na tayo ni Apo Isus ken patay kinunana.
Ito si bibiyagak tupayin ito nagparang ni Apo Isus, agbiyaga kun anasantuan. Kasi man nga umawat ka ni Apo Isus kinunana. Ikiti naglabas na lipatan dan. Kati baro nga biyag, dan ken ka, ken kanya. Anyan nga nagimbang nga testimonyo, ti may isa nga kapsat nga naawis. Awis ka na Apo Isus, nga marakop ti kinatod. Manipod ka diti dahito yung aldaw. Watin tayo ni Apo Isus, mangisalakan, mangbalbaliw ka na tayo. Nandun kita naglabas, kinambasulan, apa nagbiag tayo. Pasok tandang tinapabaro. Kina-Kristiyano, baro, kinasanto. Uray ka ni Apo Isus. Idandanin panagparang. O Apo, anyan nga nagimbag. Iti awis mo, ti dahito yung aldaw. Ni Apo mi, nga Yesu Kristo, ikinadiyos na, may panagnag nga balbaliwan na, di kiti tao, balbaliwan na kami ti dahito yung aldaw. Doon ka di umay ka katagparangkan iti mabihin. Na kami amin nagraman di kita itan mitibiyag. Kung daway mimet, iti kumita ken ka. Naglakipen na kami ito ka di Apo. Ito na may mon iyawid di kiti kupang. Nagyaman kami di kina Diyos mo. Ipay mo ti kinasanto. Kada kiti amin nga dumdumgag ti na ito yung aldawag sibut na dinawat mida. Kapatagalagan na po may Jesus. Amen. Kapuna jay langit, kapuna